batuk ataupun bersin, tahukah kamu saat kamu batuk ataupun bersin terjadi pelepasan virus dan bakteri melalui pernapasan, baik secara langsung maupun melalui cairan yang berasal dari dalam tubuh kamu, yang dimana hal tersebut dapat tertular pada orang lain. Tapi kamu nggak perlu khawatir, karena kita dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin dengan benar, seperti video berikut ini. Kalau kamu tidak punya masker, maka saat batuk atau bersin, kamu bisa menggunakan tisu atau tutup mulut menggunakan lengan bagian dalam saja. Nah, setelah itu, buang tisu atau masker bekasmu ke tempat sampah. Nah, gampang kan? Tapi jangan lupa juga cuci tangan dengan sabun di bawah air mengalir ya. Kalau kamu sedang mengalami sakit batuk atau bersin, alangkah baiknya tutup mulutmu dengan menggunakan masker, supaya tidak menularkan ke orang lain. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.